So, wir haben Wisdom ausgespioniert. Das ist wahrscheinlich der Anführer von dene Technomanten. Ach so, das war's eigentlich eh schon, gell? Wir müssen schon wieder fast zurück zum General. Das ist ja relativ schnell gegangen. Marko, what the fuck are you doing here? And you, Roy? What the fuck are you doing here? That's it, huh? I was right. You went back to your masters. But you won't stop me from finishing my fight. You didn't get enough when your HQ was attacked? You're insane, Marko. This place is teeming with technomancers. What do you think you can do? Kill that bastard Dowser. He betrayed us all. Even if I have to die to kill him, I'll have helped Aurora. I can't let you do that. Sorry, Marko. Scheiße, das ist der Widerstand. So. Der holt ja nicht so viel aus, gell? So, Moment, Baby, ich hol dich schon. So, der kriegt einmal eine gewischt. So, du lässt mal wieder in Ruhe, gell? Ja, ist ja gut. So, sonst keiner mehr. Und wie gesagt, beim ersten Mal durchspielen war ich ja Mitglied beim Widerstand und da, mein ich, hab ich gegen den Marko nicht gekämpft. Wenn ich mich recht erinnert. Pass auf, wo ist denn rausgegangen? Da vorne nicht. Moment, wir müssen noch aufleveln, gell? Wir haben noch eine neue Stufe gekriegt. Pass auf. Was brauchen wir denn unbedingt? Ach so, Technomantenangriffe können nicht mehr in der letzten Sekunde unterbrochen werden. Das, mein ich, ist gar nicht so verkehrt. Und dann nehmen wir noch beim Angriff herum, also beim Kampf. Schnellere Erholung nach dem Ausweichen. Gut, das müsste passen. Dann schauen wir mal, da rauskommen. Und zwar, pass auf, wo müssen wir denn hin? Da müsste man normal richtig sein. Wir sind von da vorn gekommen. Vielleicht einmal zwischenspeichern, wer weiß, was wieder passiert. Und das war ja ein relativ kurzer Ausflug, gell, ins Hauptgebäude. Und dann werden wir jetzt einmal gleich Bericht erstatten bei General Honor. Der war, mein ich, da hinten war er. Any news? Did you infiltrate the Technomancers? I found documents and overheard a conversation with your friend. Seems that they're building a shadow line and the site is being used for experiments. Your friend was showing lots of interest in any case. Sounded like a question of life and death. Experiments? What does that mean? You didn't find out anything else? There was also a small group of resistance fighters there. I had to kill their leader. He didn't give me a choice. He wanted to kill the Dowser. kill Wisdom. You have to admit they have balls. Or had, anyway. But you did well. As long as we don't know exactly what's behind all of this, Wisdom must be kept alive. There has to be a way to make him see reason again. And they stop you from finding out more? The only thing I found out was where the shadow line they were talking about is. It's not far from here. All right. Go there and find out what the Technomancers are up to, and why Wisdom is so interested. I'm going. Later. So, wir haben e neie Aufgabe und zwar müssen wir... Moment, das wird uns gleich angezeigt. Geh zur Baustelle der Shadow Line. Und genau das Ding sollen wir uns untersuchen. Hey! Hey, please! Please, get us out of here. They're doing terrible things. They use us for tests, expose us to the sun. Some of us have even been operated on. If we stay here, we'll die. Or worse. Help us. We haven't done anything to deserve any of this. I was just in the militia. Okay, I demonstrated against the Technomancers, but that's all. Calm down. I'll get you out, all of you, but I can't break the door down. Do you know who has the key? A Technomancer, of course. Their leader here, I think. He's really powerful and heartless. It's horrible, Roy. I didn't think our people could do such things. I don't feel like I have anything in common with them. Those people are sick. Their thirst for power has sucked them in so far they lost their humanity. Could I become like them? Lose my head? Pass auf, du bist nicht wie sie. You're a bit strange, sure, but you're not like them, Mary. Don't worry about it. How'd you end up here? It was just after the demonstration. I thought things were okay. I didn't have any trouble when the leaders of militia were arrested. Then one morning, Source Security showed up at my place. They arrested my wife and me and took us here. She died after they did horrible things to her. What'd they do to you, exactly? I was lucky, in a way. They only put me out in the sun a few times so far. I thought I was gonna die, and I'm covered with blisters, but that's nothing compared to what they did to some of the others. They feed us strange things, disgusting water, pieces of flesh that looks human. Some people had mutant parts transplanted onto them. Most of those people died. They also made the women get pregnant by mutants. We never saw them again. Please, get us out of this hell. Any idea what's making them do this? How could I possibly know what those madmen are thinking? They aren't human anymore. You may have heard something. Nothing. Just the screams of my friends. And that's more than I wanted to hear, believe me. I'll be back as soon as I can. Finde den Schlüssel, um die Gefangenen zu befreien. Ja, wir müssen die dringend befreien, denn die Technomanten machen da grausame Experimente mit denen. Und das können wir natürlich nicht dulden. Scheiße, erwischen wir den? Oida, reiß di bloß zusammen, du. So, den hat's schon mal weggehaut. Ich glaube, ich brauche ein Heilungspaket. Und zwar dringend. Weggehad. So, do is a Ende. Oder nit? So, pass auf. Der is erledigt, gell? Kurz mal schauen, was er dabei hat. So alltägliche Dinge eben. Serum. Hat denn der Muni dabei? Natürlich nit. Vielleicht der zweite Schütze. Der hat bissje was. So, wir müssen den Anführer finden. Der hat nämlich den Schlüssel, damit wir die Gefangenen außerlassen können. Muni, oh, das is gut. Drei Stück gleich. Huh, look at that. Their drilling worm isn't properly tied up. Was? Bohrwurm? Das Ding da. Metallschrott. Und ich würd sagen, wir müssen uns noch dringend Muni machen. So, dann würd ich sagen, wir brauchen ein paar Heilungspakete. Denn es kann dann noch ein bissje hart werden. Was haben wir? 10 Stück haben wir. Is aber nit viel, oder? So, das müsst erst mal langen. Speichern. Und da haben wir wieder ein paar. Da hat uns schon einer gesehen. So einen Köter haben sie auch wieder. So, der Köter ist schon mal weg jetzt. Oida. Oida, reiß dich bloß zusammen jetzt. Der Drecksack von Technomant. Weg is er. So, der eine is weg grad. Ja, no. Mary is scheinbar auch schon wieder erledigt. Aber das is ja nix Neues. So, der Köter hat nix dabei. Aber vielleicht die Herrschaften. Serum. Hardware. Stoff, ja, Stoff brauchen wir nit. Heilungspaket, ja, das is schon mal gut. So, dann schauen wir mal da rein. Da is wieder einer. Oh, das sin mehrere. Der Köter macht sich aa zum Angriff bereit. Der is aa gesessen. Oida, ich seh nix. Ja. Und das war's, weil alle auf uns eigehaut haben. Aber diesmal haben wir gespeichert. Das heißt, den Schwachsinn nochmal von vorne. Oh oh. Weckert. So, der hat aa noch net genug. Jetzt wieder der Technomant, gell, die Sau, die. Oh, die kümmert sich um den Hund. Scheiße, ich bin fast tot. Das hat schon mal gut gesessen. Lassen wir mal sie e bissel hantieren da. Oh, wenn mich der erwischt, dann bin ich wieder fertig. So, weg is er.